I siku ra Ntsako. Aha, sikunkulu se ri fikile. Siku ro khavashela mihloti ya Ntsako. Inaka ku veleka i vukosi. A ku ri ti 4 ta Mawuwani. Hi loko mburi ya ku vatlwa yi va yi fikile emisaveni. Mburi leyi a yi yimeriwile hi mahlo ngati. Loko yi ku jaja yi hlanganisiwe hi vanhu va lomo, vanhu lava a va hlengeletanile ku ta vona yona. Hi riva ka hino a ku pfumaleka na vuphelo bya mara, lavo kota ku n'wayitela a vo cinamisa matino hi ku vona xivumbiwa lexo saseka. Hi ri a xi sasekanga ve ri tanani mi ta vona. Ivi vito ri ta hi kwalomuya. Va xitha va ku hi xona Nhlulo. Ro xibye mawaku. A hi ku nandziha ni ku tsakisa ka swona. Inaka hi ri xi hlurile swo tala. Swiganga swa vutomi xi swi bakanyelele kule le. Hi ri namuntlha ha tlangela n'winu. Namuntlha a hi mikulungwani xi khoma lembe manani. Ndzi ri ku tluruka njovo lomu switikweni i mphensaphensa. Muvangi wa swona ku ri yena Nhlulo. Hi marito lawa ndzi ri kula u kulela ehosini. Mikateko a yi ku hlongorise kunene.